Africa yakhalapo ndi ma president okalamba ochuluka like ambiri mwa ma president amene takhala nawo ku Africa ambiri ndi akuluakulu, koma funso ndikumati pofika mu nthawi ya lero mu Okutobala ndi ma president ati amene ndi akulu mu Africa. Tiyeni tayike pa top 10. Dzina langa ndine Sam Mavita. To tell you the truth, I don't want peace. Okay, pa number 10 pali Ismail Omar Guelleh wa ku Djibouti, ameneyo anabadwa mu January mchaka cha 1947 ndipo ali ndi zaka zokwana 78. Pa number 9 pali Abdulmajid Tebboune wa ku Algeria, ndipo iyeyo anabadwa pa 17 November mchaka cha 1945 ndipo ali ndi zaka zokwana 79. Iyeyo pakamazafika pa 17 November azakhala akukwanisa chaka cha 80. Pa number 8 pali Denis Sassou Nguesso, ameneyo ndi president wa ku Republic of Congo. Iyeyo anabadwa pa 23 November mchaka cha 1944 ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 81. Pa number 7 pali Agogo Yoweri Museveni, dolo kwambiri wa ku Africa, ameneye ndi wa ku Uganda. Iyeyo anabadwa pa 15 September mchaka cha 1944 ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 81. Pa number 6 pali president uja Emmerson Mnangagwa wa ku Zimbabwe. Iyeyo anabadwa pa 15 September mchaka cha 1942 ndipo anasiyana miyezi yoposa 5 ndi president wa ku Equatorial Guinea, ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 83. Pa number 5 pali Teodoro Ngweno Mbasoko. Iyeyo ndi president wa ku Equatorial Guinea, anabadwa pa 5 June mchaka cha 1942 ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 83. Iyeyo anangosiyana ndi miyezi yokwana 6 kuti afane ndi president amene timuone pa number 4. Pa number 4 pali Alassane Ouattara. Iyeyo ndi president wa ku Ivory Coast ndipo anabadwa pa 1 January mchaka cha 1942 ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 83. Koma wait guys, Africa imene almost 60 or 70% ndi achinyamata amene sanakwane zaka 30, but wait guys, ndi chani? Okay, pa number 3 pali the mighty greatest of all time, big man, mapu ya mulu pale, Arthur Peter Mutharika, amene amangodziwika ndi dzina lija loti APM. Awa ndi apule athu asopano ndipo iwowa mukuwadziwa bwino kwambiri anabadwa pa 18 July mchaka cha 1940 ndipo iwowa ali ndi zaka zokwana 85. Pa number 2 pali Jean Ruseni Savi-Ditov, ameneyi ndi president wa ku Togo amene anabadwa pa 7 May mchaka cha 1939. Iyeyo ali ndi zaka zokwana 86. Pa number 1 pali Paul Biya. Yes, uyuyu ndi amene wawina. Paul Biya ali pa number 1. Iyeyo ndi president wa ku Cameroon, anabadwa pa 13 February mchaka cha 1933. Iyeyo anakhala president wa ku Cameroon pa 6 November mchaka cha 1982. Pofika msiku la lero walamulira dziko la Cameroon kwa zaka zokwana 43 ndipo iyeyo ali ndi zaka zokwana 92. Well, nde mukuti APM wakalamba mafuna asayimire. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma wait a minute, tisanasiyane tamveserani uthenga uwu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, well, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy,
Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valaculture.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valaculture.com.